Ḽa Senteni o vha vhudza uri u khou ṱoḓa u ya haningei, vha khou ri kha yo dzula haningei, arali a nga bva a wana beiḽi, mabindu a ḓo a ḓo tshimbidziwa-vho nga vhaṅwe vhane vha khou a tshimbidza e nga ngomu. Hezwi ndi zwa vhukuma. Zwa u yo dzula haningei Santeni, ro sedza ri khou vhona vhenevho vhathu vhane vha si na vhuṱanzi, vhane vha khou gidima gidima vha sa ḓivhi uri vha khou gidima gidima vha tshi ya gai. Ngauri tsha u thoma a vho ngo vhuya vha dzula nae fhasi sa nṋe ndo dzulaho nae fhasi, ane nda ḓivha ngoho ya mafhungo, o nṱalutshedza oṱhe zwa uri ene muṋe zwavhuḓivhuḓi ha ḓivhi tshithu. Zwino-ha tshitshavha hafho nnḓa, nangwe vhathu vha vha si na ngoho, ngauri u tou vha vhidza uri, Okay, vhoiwe, sa hezwi ni tshi khou amba uri houḽa muthu o vhulaya musadzi wawe Livhuwani, kha ḓe muthu we a mu vhona, eye witness nga tshikhuwa, kha a ḓe a ri vhudze uri nṋe ndo mu vhona ende nga tshetsho tshifhinga ndi tshi mu vhona o mu vhulaisa hani ende nṋe ndo ri mini u thusa uri khaṅwe hoyu muthu a sa vhulaye musadzi wawe kana ndi tshi khou amba hoyu muthu ha ngo nthetshelesa kana na nṋe ndo vha ndi tsini na uri ndi muthu ane a nga mu vhulaya ngauri o vha a khou nyaga u vhulaya nga tshetsho tshifhinga. Zwino u swika zwino a ri nadzo a ri nadzo ṱhanzi hedzi hu soko vha hu soko vha vhathu vhane vho ḓi ḓelaho Ṱhohoyanḓou vha swika vha ḓi rangela murambo vha ḽa. Vhaṅwe ndi kale na Ṱhohoyanḓou vha sa ḓi, u bva tshe ha vha na Ṱhohoyanḓou vha nga ḓi wana kha ṅwaha o ḓa luthihi. Zwi amba zwa uri zwa zwino vhaṅwe vho tou ḽaisiwa nga dzi baki ngauri vha nga ḓi wana na yeneyi ya mudenda a i swiki ngauri vhaṅwe vho khou renga maswiri ngayo vhaṅwe vha khou tamba magaraṱa. Zwino vho wana lift yo ḓi ḓela Ṱhohoyanḓou, zwino vho ḓi wanela lift yo ḓi ḓela Ṱhohoyanḓou. Ndi hone hune vha vhona tonga vho ḓa tshikhuwani kha vhone i tou vha santheni hune vha khou yo dzula hone, a hu na hezwo zwithu. Mara advocate o vhuya a ḓa a vha vhudza ḽiṅwe ḓuvha uri a tshi mu tambudza, a ri o vha a tshi mu tambudza. U tou amba ngoho yo fhelelaho, muṅwe na muṅwe wa fhano South Africa na ndayotewa ye ya ambiwa ine muṅwe na muṅwe u ya i ḓivha, Muthu muṅwe na muṅwe u ya zwi ḓivha uri arali a tshi khou tambudziwa, u khou tea u ya mapholisani a swika a vhiga mulandu. Hu na u hanedzana hayani zwa zwino, heiḽa gender base what what gender yeneyo, Gender based violence. ya yo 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 khou shumisiwa yo khou shumisiwa sa plate yo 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 u avheliwa vhuswa khayo hu tshi khou shumi hu tshi khou shumisiwa u u u tambudza vhathu vha tshinnani. Because zwa zwino vho mufumakadzi nangwe a nga ṱuwa a vhuya nga matsheloni wa ri ndo vhuya gai u khou gidimela mapholisani o ntambudza ndo a vha tsha nyaga vhathu u vhudzisiwa tshithu. Zwino kha hezwo zwithu ha a thi zwi a thi zwi tikedzi zwo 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 ane zwo u tambudziwa ha vhathu mara he a ri na mulandu une ri nga ri khaṅwe ri khou ya khothe kana wo sala ngauri mufu o lovha wo sala ri khou ya khothe mufu o vha o u sia Livho u khou tea u yo u senga. A ri na hezwo zwithu zwine zwi khou sia zwa uri Livho o vha a si na mulandu wo mu livhaho wa uri u khou tambudza muthu. Kha ri ḓe kha heḽi, Advocate, ḽine vhathu vha khou ḽi amba vha tshi ri a vha tsha mu ṱoḓa a tshi dzula hafha nnḓa, a si dzule haningei nga ngomu. Sa Advocate, ḽi vha fara hani heḽo fhungo vhathu vha tshi khou ri kha dzule haningei na beiḽi a songo i wana? Kha vha ri ndi tou amba ni sa timatimi. Havha vha sokou ri bail a songo i wana ndi vhathu vhane a vha ḓivhi uri zwithu zwa khothe zwi tshimbilisa hani. Khothe a i shumisi vengo. Vhathu vho ḓaho hafhanoni vha khou ḓo imba zwithu zwine a vha na na nyimbo dza hone zwine vha tou vha founela vha vha vhudza a vha tsha dzi ḓivha ngauri huṅwe vho sokou kuma ngo u tevhelela vhaṅwe nga murahu uri uri Leo a sa wani bail ndi zwithu zwine a zwi nga itei. Arali zwi sa itei. Bail vha khou ri u ḓo i wana. Bail u ḓo i wana. 27, 28 March vha khou ri u ḓo bva SABC. A hu, vho khou amba Livhu. Ee. Livhu u ḓo bva a ravhura nga milenzhe yawe a ḓa nga hanefho. Vhenevho vhathu vhane vho khou ri a a songo bva vha ḓo vha vha khou vhaḓa nga zwanḓa ngauri vhaṅwe ndi vhenevho ndi vhenevho client dzavho vha na nḓala zwino vho lindela uri a bve a kone u vha rengela mugayo ngauri o vha a tshi rengela na tshitshavha mugayo. Eḽi ḽa uri ngei nga ngomu u khou rwiwa nga dzhenerala ane a khou mu shavha ndi ḽone? O vhuya a vha vhudza sa advocate. Heḽi ḽa dzhenerala, hoyu dzhenerala ha ngo vhuya a ṱangana na ḽiṅwe. U tou vha muthu ane a ḓipfela Tafelberg hanengei, ane ndi dzi, ndi, ndi, ane ndi zwigevhenga hezwi zwo tshinyaho hafho nnḓa. Zwino zwo tshinyiwa, zwo, zwo dzhiiwa u ya, zwo dzhiiwa u yo dzula maṱadzhe. Sa muthu ane u khou shuma na tshitshavha, Ḽivu, sa hanefho Vhembe FM, ndi nga si ri na Vho Phumudzi ndi ḓo vha vhulaya ngauri Vho amba uri Advocate Hlongwane kha ṅwe ha ngo ya court kana Advocate Hlongwane o fariwa. Zwino havhaḽa vho tou vha na vengo. Heḽi vengo ḽi khou ḓa nga heyi nḓila, kha vha ri ndi tou zwi bvisela khagala. Hoyu the general ndi vhathu vhane vha vha tshi khou imelelwa Ya, ri ri ime henefha, thi khou ḓa madzina a vhathu, thi khou ḓa madzina a vha vha tshi khou imelelwa nga muṅwe, vha vha khou imelelwa nga vhaṅwe vha ramulayo hanefho Ṱhohoyanḓou. Ndi khou zwi pfesesa. Zwino vhenevho vha Ha ramulayo khou murwa general. Ha khou murwa. Zwino vhenevho vha ramulayo. Ndi vhone vhane ṋamusi vho khou ima na tshitshavha tshenetsho. Vhanevho vha general hanengei vho bale, vho, vho ba, vho, zwo bala uri vha wana bail because vha, vha ramulayo vhanevha vhane vha khou ambesa badi ndi vhone client dzavho ndi dzone dzo ḓadzaho maṱatshe hanengei. Ri tshi khou ri maṱatshe ri khou amba ri, ri ṱo shavha u tou zwi vhea zwavhuḓi. Ḽo pfala. Kha vha ndi rengise, kha vha ndi rengise. Ndaa. U thoma bindu ḽavho zwi ḓo leluwa na. Just shock dance everyone. Advocate. Ndi khou amba ngoho ya vhukumakuma, ngei o zwi ita. A hu na muthu ane a nga ṱoḓa ḽoyara a i badela tshelede nnzhi-nnzhi kana tshelede yeneyo ya vhusiwana ine a khou tea u unḓa vhana vhawe ngayo. A tou mmbidza fhedzi Livhu a ḓa a swika a mpha tshelede a ri, Vho Hlungwani kha vha ṱuwe. Vha swika vha vhudza uri vha swika vha vhudze tshitshavha kana khothe uri ene ha ḓivhi tshithu. Hoyu muthu u tou amba ngoho zwa vhukumakuma, Livhu ha ḓivhi tshithu. Ngeno a tshi khou ḓivha tshithu nga nḓila ine a vha free ngayo musi sa musi ndi tshi khou amba nae o vha a tshi tou mmbudza uri hai vho advocate hafho ndo khakha ndi khou ndi khou humbela uri ndi ye ndi humbetsheliwa pfarelo. Zwino hu tou vha ni tshitshavha na madzangano havho madzangano na zwi khou mangadza nga maanḓa ndi vhathu vhane a thi ḓivhi na uri vha ṱangana gai vha soko zwino vha tshi khou zwi pfha muyani ndi uri muṅwe na muṅwe u sokou ḓa a na muhumbulo yawe uri houḽa muthu o zwi ita houḽa muthu o zwi ita khoto A hu shumi mavharivhari, vho khou nyaga eye witnesses. Zwino a dziho. Vhane vha madzangano vho tou vhudzisa muthihi fhedzi vha ri eye witness ndi ufhio, a huna. Vhone vha ri vha ḓo mu bvisa SAB. Good Friday ri ḓo i ḽa nnḓa. Vho khou amba SABC? Livhu. Livhu. Ee. Ee, vhone vha khou, zwa Good Friday zwo kulesa badi. Nda ndi khou amba nga dzi 28. U ḓo bvesa nga dzi 28. Uḽa munna Ha ngo tou kwasha kana u ita havha vho shavhaho vha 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 Mazimbabwe he he vha fare ha dzhiiwa Vha vha bvaho kha shango ḽa Zimbabwe. Yeah. eh, ha dzhiiwa dzigoloi kana ha thuntshiwa dzigoloi. Ḽivho hana tshigidi, ḽi ḽivho hana lufhanga, u ḓo tou vuleliwa sa muṅwe na muṅwe ngauri hana mulandu, vha ri ḽivhu ṱuwani ni ye hayani. Arali a vuleliwa vhusiku ngauri hu na goloi dza state dzedzi dzi vene Dzi ḓo vha dzo ranga phanḓa ndo dzula na Livhu ri ri tshi khou sea ri tshi khou ḽa na khekhe ri tshi khou ya hayani. Okay, just brief ndi sathu ya kha vhathetshelesi. Vhone vha khou ri vhathu vhoṱhe vhane vha khou ri Livhu o zwi ita hezwi vha tou mu vhenga. Shango ḽoṱhe vha khou ri ḽi tou mu vhenga SABC Livhu. Kha vha ri ndi vha vhudze, vhathu vha hashu vha na iṅwe thendisi kana vha na kuṅwe kuitele. Vha nge vha nge havho vha Mazulu vha tshi dzhena shophoni muthu a tshi khou ṱoḓa maṱeki a saizi 5 Vhoṱhe kana muthu u na ḽiḓenzhe ḽa saizi 40, vhoṱhe vho khou tea u renga maṱeki a saizi 5. Vho ḓo zwi vhona musi zwino a khou nyaga u ya ha vhomakhulu o ambara na ḽisuti ḽo farwa nga murahu matsina u nga bele ḽo ḽo rea khovhe. U ḓo zwi vhona uri hezwi zwithu a si dzi saizi dzanga. Zwino havha vhathu vha tou ralo. Nda ndi uri khe vha advocate vha ri vha ḓo amba na vhone ndaa. Ndaa, ndaa, kha vha pfufhifhadze advocate. Avhuḓi. Ndi khou livhuhisa nga maanḓa mmane wa Livhuwani Maḓadzhe navho ndi khou ri ndi maṱavhelo ri khou livhuhisa tshifhinga vho swika nḓuni dza khasho. Maṱavhelo avhuḓi. Ri khou livhuhisa vheiwe sa muṱa wa Maḓadzhe u bva tshe heḽi fhungo ḽa swika kha vheiwe ḽo ni fara hani ḽeḽi fhungo? Hei u bva tshe heḽi fhungo ḽa ḽa swika kha riṋe ri kha ḓi pfa ro lemela na ṋamusi mara ra sokou khwaṱha ngori mulayo wone uṋe u khou shuma u itela uri u wane ngoho, wo no wana ngoho u vhe u khou thusa na muṅwe na muṅwe uri zwa vhukuma ndi zwifhio. Ee. U bva tshe heḽi fhungo ḽa itea, vheiwe no no ya na dzula na Livhuwani Maḓadzhe hanefho hune ya vha hone? Ee, ri a ya tshifhinga tshoṱhe. Vha ya vha tshi ni ṱolela? Ee. U khou amba uri ha ḓivhi tshithu? U khou amba uri ha ḓivhi tshithu. Vheiwe sa muṱa ni khou tenda zwezwo, ni khou kholwa zwezwo? Ee, nṋe ri khou tenda zwezwo ende ri khou kholwa zwezwo. A hu na-vho zwiṅwe zwine a nga vha a tshi ḓivha-vho kha hoyu mulandu? Nṋe. Ndi khou amba uri vheiwe sa muṱa. Ee. Vheiwe sa muṱa a ni khou tenda uri u a kwamea kha heḽi fhungo? Hai, nṋe sa muṱa thi khou tenda uri u a kwamea. Hu tou vha uri ngori shango o raloi, thi ri o vha a khou dzula nae, u tea u vha muhumbulelwa wa u thoma zwo tea. Ende hu tea u itiwa zwine zwa khou itea ro zwi ṱanganedza. Ngoho ndi ya uri i ḓo bvela khagala khothe i tshi khou ya phanḓa. Ee, nṋe ri sa khou imelela tshithu. Kha ngoho heyo ha nga ḓo kwamea Livhuwa Thiri. Livhuwani a nga si kwamee nga nḓila ine nda nda khou zwi vhonisa zwone. Nṋe ndi tsinisa nga maanḓa nae, nda ḓa ndo no wana kuṅwe kuthu na mini. Ende tshiṅwe na tshiṅwe tshawe tsha hafha tshi no mu dina, muthu wa tsinisa ene a mu vhidza ndi nṋe. Fhedzi o vha o tshi vha vhudza vhone sa mmane wa uri u a ita a tshi rwa muthu waṋu o no ri sia zwino lindelani muye muofhe. Ha. O vha a sa nṱalutshedzi nga hezwo. Fhedzi vha vha tshi zwi ḓivha uri upfi o vha a tshi mu rwa. O vha a tshi ḓi sokou tou nṱalutshedza uri zwa zwino a ri khou anḓana, nda a sokou tou mbudza uri a vha vhoṱhe khamusi houḽa o mu bva o ya thungo na mini, vha khou zwi vhona. Fhedzi heḽo ḽa u vhulaya vha khou ri. Ḽa u rwa thi vhoni a muthu ane a nga tou kona u tou rwa houḽa a mu fhenya. Ee. Kani wa mufumakadzi a tshi fhenya wa munna? Ee, zwine ndi khou amba uri a nga mu fhenya. Vha khou tou vha khou vha khou tou Ene humbulela. muṋe maramboni awe na mini. Ee. Vha khou tou humbulela thai. Ee. Kani Livhuwa a tshi ri a tshi fhenyiwa o vha sa vha vhudzi uri u a fhenyiwa? Ah, ndi vhona vha tshi ḓi to amba problem u fana na muṱani muṅwe na muṅwe na nṋe ndo rali muṱani wanga ndi a ḓivha na dzi problem dzo no nga dzi Livhuwa ni a vha a khou ṱangana nadzo mara sa mmanei o vha tshi ṱoḓa uri kha ri dzule ri sumbedzisane uri ndi nga itani nda itani nda itani. Vheiwa no kwamea nga maanḓa ni khou ṱoḓa uri Livhuwani a bve a thiri kha hoyu mulandu kha wane beiḽi u ya nga vheiwe. Ee, Livhuwani kha wane beiḽi a ṱhogomele vhana vhawe arali a si na mulandu sa zwine a khou ambisa zwone na zwine nṋe ra khou fulufhela zwone zwine a khou zwi amba. Arali a na mulandu kha gwevhiwe. A na mulandu kha gwevhiwe. A na mulandu a dzule miṅwaha mingana haningei nga ngomu arali a nawo mulandu. Miṅwaha yeneyo ine madzhisiṱiraṱa a nga pfa uri o tea uri a mu gwevhele vhutshinyi he a ita ngori na riṋe a ri tikedzi zwithu zwo ralo ro sedza uri na nṋe ri na vhana vhane vha nga itiwa hezwo zwithu ri nga si vhe na phisi nazwo. Okay, ḽo pfala.